Riocht starúil curtha a grí ag na Connolly. Bhí Sam in the shelf a gate coach ag Páirc Chroí. Bhí chrí a gcónaí gur is galhaint mar sin héana thug níorham mar bína bhóras dúirt mar fád. The gunnehaid the score sheets the head cheam momente na carhuide gur chance mai agus Harla Emerson agus Dimmerson la cream miltena yeah come was it I brought ar an agus I brought the rahan na jeer konnen for na fáilte venelin Chroí agus me og Ciarán Sam a Gweedore stana gin club ha mar gahan agus har fáilte revenaran gitn chan. Well, you might go any change as was why you went there go yelle. That's a club. I guess year by year be in for the session when you make your sport because your evenings. Nigeria is college to fuair in Ramchandra. No gig can have do. My goodness. So we could have been on there about it like that is Sam a Gweedore and was Nila. Was it hard again? Bhí a chríostaí grande in Gweedore agus an chultar éitiúil in Tógua. Bliain go leith tar éis tá buasail, chuirmid seoir a stáitse ar rinne ceiliúrú ar chuid gamarartaí, a chuid uairain agus a chuid fiddleararta. Bhí má miltan a bradúil a bheith sinnim sa géisteart le uairain agus písaí grin a chum grande nar chuil mai Eurovision. Áchaid galant agus speisialta bhíon. Tá mai cinnte go muid a hain ionta bradúlas. Sponsor, so had changwal we go last Gweedore. Mas a chalaste Galia, Galastine Galia, because we drama ag meister we have in Chinese doing the Critahan. Agus lack my part in Chinese. Colani ni galavrija for Chinese neru masawala like Ciarán Tauri. Her she cashed her malacking part in the drama we should the far fogri at the veer. We Thomas McGillavrija and agus my hand Maria Ágan a hog, bhí lethar méige. Bhí Thomas níos mílína mé bhise. Bhí Francie an chuid na drámaí móra. Beit an drama, na cin na drámaí bear runúid agus a cin for beit of the Hurchlan ar fáil Duine. Neart na córa. Agus I Francie tá maidin we can na príomhpáir agus a drámasin. Agus sinna can na hí haní pár Donald agus thug se tí sé míon san nám Caislú tá maianú. Agus thug se ag an dráma má le clia agus haní sesiniste agus am dráma hartaí te bháil de te mat Ireland a bháil tar se tilting na díisina. We shouldn't the pár Donald we session ayes and agus we t-shirts and agus Richard no very way to Ireland Eve. Just be sure all the shinianu ar a hall agus níl sé forris shinianu a cai sé go rún tréisian on we sure the anu go gas the te go roid a brit is sver janta go gas the we sure the rodi anu to see the couple bomber to skew cha
a gúil brelis chuid mhór cheheh brelis chuid mhór táitiní cheheh agus na rúh fánaí thógtean a boxa frí agus scríúte ar a boxa so bhú coppla vers a scríúte ar a boxa agus an sin bhú coppla písile scríúte roineart eile bhil sa go a gúil cardboarding chart. A bhí sé caiintear ro sé scrítas na script. Le na script a go bag se dúine bhí sé scríte a rós léire as táile rós ige. Bhí me an nniu agus bhfuil getúla seo caiid chuid seáiste hanas caiidm de goéisiste seo, bus leite deiste han sin seá a deú ó dútar chun éí lomsa go dtíir fólamas a de se lomsa. Fólamas an de se le nélís leanana mar se deise. Bháil bhíar a caiintear í gamrat í enú agus ní rós ag an nine agan gamrat ag Francie sopa go Francia agus mar an gúir sé sin clár tú hí an rameltar an na drámaí. Agus céanar ó éisin ar ó bhaithir rameltain hí airdan ionta bugan agus a hanad mar sin. Chuir bud géanana heile agus cumne bhaithe go chuirmid Robin Hood ar an airdan agus chuir sé síos go maithe agus. Gan san cinnte na roiin maidir líana dhé sin. An sin de me sé stehan seo Gweedore agus hasise me sméitiú well ar na scialtaí a bhíonn na gamarachtaí bearla seo. Dúirt me am hen go raibh seanachas go maith thart agus charachtarí ionta cos le ballar na súla nniuh agus bhfuil muon wat a bhí na me gáire agus mar sin de agus go deoch scíal a dhéanamh suas ar tharachas na háite bhfuil go maith le cinnar bit na gamarachtaí bearla íocha. So hasise mar agus 960 chuin me héad gamarat tarlathg an dúra ar scíal míl wat a bhí agus a chanámas muoite mar tháinear bí go gairí le bhéanana bhí airad sa gamarat sinna síanú trí gamara. Líana dhé sin roinn meid ball dearag agus hasise umra spréw leis na gamarachtaí seo agus bhí mu hála se go raibh muid líún ar tlainn seo ar féid trí seacht aní. Bhí busna teartas bel farstas, bol a clé, gailin, deire, agus a hanaid fíide chunda ag. Bhúirt scríim a hen sécin na gamarachtaí. Daistrí muid uair chum muid uair agus bhain muid neart spórtar. She's the treadmill car, you le barn lay. Stay cassie do and stare and spine as he rough gets solace gay. Here she scrunches, here she reaches, first the ranch got with his glee. His huckle fear and a walk is real, his fair van Ellen, yes, Marie. Whack for the doodle-doodle, laddie, whack for the doodle-doodle. Bhí na Sputnik agus a gal amach sa spáis agus rudaí bhí sé dúr nuas an am sin. Agus roinn muid Sputnik agus chuirmuid Thomas me gil bhríide amach an spáis. Áir sin chuid górágaí a darmsa, but í mar sé denú míl mai agus le bhfuil réide dú chuir se túas an rocket ma. Agus bhín rocket ar an airdan. Bhí tusaiste han. Agus haran hiúí bhórna díomhhair agus nesam céile haran se suas agus bhí láirtéiste lein cinnte go tusa stíad. Bhí mé Francis me bhain hen go mas tíana ceiste néli chu sí cinnte gur an srangan bhil go srangan iascí a bhíon gur se leide go bhí sinna dá maidí go sí solas an